Bon dia, bon tardi i bon nochi. Awe den mundo di cripto, hunto ku mi amigo, analista i tambe un youtuber Cripto Profeta. Mi nomber ta Reginald Asteki. Ya nos ta bai kuminsá i no lubidá kòrda ku semper bo tin ku lesa nos disclaimer pasobra nos no ta un konsehero finansiero. Semper bo mes tin ku buska, lesa, mira i tambe tur bo mes ta karga tur bo responsabilidatnan. Cripto Profeta bon dia! Laga nos wak kiko nos tin pa awe e bon notisianan pa tur hende asina ki tur hende por drecha nan situashon finansiero manera nos tambe ta hasiendo. Bon dia, bon dia tur hende ku ta mira nos. A un gusto pa mi ta. Manera bosnan por mira, nos ta awor aki riba un página ku e mes un kreador di Hex a krea un otro produkto yamá Pulse X. Kiko ta Pulse X? Pulse X ta un exchange desentralisá kaminda ku bo por interkambiá bo muntanan un pa otro. Ke men di bo por drenta den e, e, e exchange desentralisá aki, anto bo por interkambiá bo muntanan ku otro persona tambe òf ku un no, ku un kontrato inteligente. Yes, ku un kontrato inteligente bo ta interkambiá pasobra tin likides kaba, anto den e, e periodo aki bo por interkambiá bo muntanan. Anto e kreador di Hex a krea un produkto yamá Pulse Chain. Pulse Chain ta e fork, un kopia di Ethereum. Anto e kopia di Ethereum aki ta mustra nos ku dor ku Ethereum su finan ta hopi haltu, nos nan ta nos mester tin un solushon pa solushoná e problema di high fee. Kiko ta high fee? E transakshon, e sèn di transakshon ku nos mester hasi pa nos por adquirí nos nos muntanan. Anto ta p'esei Pulse Chain a trese algu sumamente interesante, sumamente importante pa nos ku ta Pulse Chain. E kreador di Hex a bisa, a disidí i a bisa, nos ta bai fork Ethereum. Nos ta bai hasi un kopia di Ethereum paso nos ke baha e low fee. Nos ta hasi e feenan mas barata, asina tur hende por drenta, anto nan por hasi nan transakshonnan. Anto ta p'esei bosnan ta mirando. Sí, mi ta masha contento met ke koki. Mi tin ku bisa berdad, berdad. Bo sa dikon? Pasobra bo eigenlijk, si bo wak bon of si bo pens'é bon, dor ku e fee ta low, bo ta sobra plaka pa bo por investeer mas den crypto. Exactamente. Exactamente. Esei ta e, esei ta e, e pensamentu, esei ta pensamentu ku ku nan ta duna nos. No, e ta hasi ku e e plataforma por adquirí mas persona dor ku e finan ta hopi low. Anto dor ku e finan ta hopi low ke men di esaki ta para bida ku nos ta haña un merkado ku ta aksegibel pa tur tipo di personanan. Hopi bon. Esei ta hasi Pulse Chain. Anto esaki Pulse X ta e DEX, e Decentralized Exchange, kaminda bo por interkambiá bo muntanan. Anto manera bosnan por mira ya nan a rekaudá aproksimadamente un biyon un biyon di, di, di dòler pa e sakrifisio aki den tur e plataforma, e tur e netwerknan. Anto manera bosnan por mira ya nos kaba nos ta na finalisando Finalisando kaba e e posishon aki, manera bosnan por wak, nos awor aki bo por kumpra shen ku 100 mil dòl, 100 mil punto bo ta haña ku sorry, ku 6 dòler ku 6 dòler 39 sèn bo ta haña 10 mil punto. Anto e 10 mil puntonan aki ta wòrdu añadí na bo um, wallet despues ku nan a, despues ku nan bai um, krea e, e plataforma. Ba bisa lansa e plataforma. Despues ku nan plat, lansa e plataforma aki, bo ta haña bo muntonan den bo wallet. Anto 30, 24 ora promé ku e lansamento, bo ta wak bo sen den bo wallet, anto bo por kuminsá hasi bo transakshonnan automátikamente den e plataforma aki. Ke men di, hopi simpel, kon bo ta hasi transakshon, kon bo ta hasi sakrifiká? Esei ta un di e preguntanan ku nos ta haña diariamente den nos grupo di Telegram, den nos um, um, inbox. Anto awe mi ta bai mustra bo kon bo por hasi un sakrifisio hopi simpel. Yes, den e kaso aki. Dispensa, ke men di ta nifiká ku dia 25 ora, paso mi ta, mi ta lesando ku nan dia 25 lo e terminá. Anto despues ku ora ke terminá nos lo haña sa um, ki dia, ki dia e lansamento e lansamento ta. Ok, hopi bon, hopi bon. Exactamente. Anto esaki ta e, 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 e kosnan ku nos ke papia. Nos ta bai, mi ta bai mustra bo awor aki di un manera hopi simpel kon bo por um, adquirí e sakrifisio aki. Ke men simplemente loke nos ta bai hasi, nos ta bin na e link ku ta aki riba nan kaminda ku ta bisa pulsex.info, nos ta klik riba dje. Anto kòrda bon, si bo no sa kon pa añadí òf bo no sa kon pa buta sèn riba bo MetaMask, nos tin un video, un video, un video den nos uh, den mi, den mi página mi tin un video mi ta mustra bo claramente como por hasi bo transacción a través di Binance otro tipo di exchange nan como bo manda bo sèn na e e wallet aki anto bo por hasi bo transacción. Simplemente loke nos ta hasi es simpel. Nos ta copia e wallet aki en nos ta conecta nos wallet. Despues ku nos conecta nos wallet, e ta bisa nos esaki ta bo wallet, bo ta de click next. Anto bo ta bai escoge bo plataforma ku bo ke hasi bo transacción. Den e e e caso aki nos ta bai usa Ethereum. Dikon nos ta bai usa Ethereum? Pasobra uh, e ta un ehempel ku mi ta bai duna boso. Anto simpel nos ta bolbe copia tro, trobe. Nos ta bin aki na na e wallet di MetaMask. Anto nos ta bai hasi un envio, nos ta klik send, anto nos ta buta e wallet aki. Anto nos ta bai buta e kantidat di send ku nos ke hasi envio. Den e kaso aki mi ta bai a manda uh, 20 dollar of mi ta buta 26 dollar. Anto mi ta hasi un envio. Anto e ta bai bisa mi ta kuantu e envio aki ta bai kosta. Despues ku mi buta esaki mi ta dale konfirma. Anto automáticamente mi ta bai warda un par di minuut, den menos di 2, 3 minuut, mi ta mira ku e transakshon ta bai wòrdu hasí. Despues nos por verifiká ta kuantu transakshon, kuantu um, sakrifisio nos a haña. Kòrda bon, si bo ta hasié a traves di e wallet di, di e netwerk di Ethereum, bo tin ku warda aproksimadamente mei ora te ku e wòrdu reflehá den Pulse Chain uh, Pulse X Lite. Kiko ta Pulse X Lite? Pulse X Lite ta e lugar caminda bo por wak bo sacrificio riba bo wallet. Que men di bo simplemente bo ta guarda te ku ora ku bo haña bo transacción, anto aki nan bo ta deposita bo wallet, ora bo kaba di deposita bo wallet, simplemente bo ta dal na busca, anto ta bisa bo ta kuantu muntennan bo a haña. Manera bo stampa wak aki, esaki ta un di e walletnan ku mi a usa, ma paga un hasi un total den kuminsamentu dia ku nan tabata 0,00%, kaminda ku bo tabata haña por un dòler bo ta haña un mion, aki nan bo stampa wak e kantidatnan ku mi a sakrifiká riba e Polygon netwerk, aki nan bo stampa wak e wallet tambe ku mi a usa, anto aki nan bo stampa wak e total ku mi a sakrifiká. Anto esaki ta un total di kuantu mi a haña? Mi a haña un total di, si nos ta kalkulá tur huntu, aproksimadamente un mion i piko. Yes, ke men di 81 dòler, boso ta wak 81 dòler, mi haña 800, 811 uh, mil, anto 26 dòler. Esaki tabata riba dia, uh, dia 3, 21. Anto boso ta wak e kantidat. Ke men di poko poko boso ta bole wak otro kantidat. Anto esaki ya ta solamente ta un wallet. Anto mi haña un mion di sakrifisio di punto no. Punto no. Boso ta wak aki un mion. Ke men esaki ta un regalito pa mi kasá. Anto esaki mi ta dune ora ku nos yega aproximadamente 20 cent mi ta lag'é pe. Nos ta wak otro wallet tambe. Nos ta wak e wallet aki, nos ta search. Nos ta wak tambe aki na sacrifica aproximadamente 3 um, um, 391 391 dollar. Anto esaki ta e cantidad di puntonan ku na duna nos. Wak ke bon. 391 dollar. Sí, imaginaba que llega 10 cent. Imaginaba que llega 1 cent. Como de ya que na dos años y medio nos por mira e, e inversión aquí ta para duplicar na mes. Nos está papiando una inversión um, den e lo que kunan avisa nos tabata ku ku probablemente post-chain por hasi esaki no ta un consejo financiero, nos ta volver repetir back atrobe. Um, E, e pronóstiko, e pronóstiko, anto semper nos ta bisa, e pronóstiko nunca no ta 100%, tampoco nos no ta wak den un bala di cristal pa bisa bo um, kiko bo suerte ta bai ta. Ke men di no konta ku esaki, pero simplemente nos ta hasi un, un tipo di ehempel pa bosnan wak kiko por pasa den e aña aki. Si nos kalkula e 391 aki dollar ku nos a invertí, anto bo ta kere 146. 146, nos ta papiando di un 50, 55 mil, 57 mil dollar ku bo a haña di bo investering den un sol, den un aña so. Ya? Ke men di ta, toch ta un bon sen ku bo a haña sin hasi absolutamente nada, solamente kumpra anto lagi nanan. Ke men di, bo mester bai trabou bai mata bo kurpa, bo no mester karga bloki, bo no mester kana den solo, bo no mester kima bo kurpa, bo no mester wanta hende, hende papia ku kens ku bo, abusá psikologikamente na bo trabou. No, crypto ta fasilitá nos bida. El a fasilitá mi bida. Ami tin 32 aña, anto m'a retirá kaba di mi trabou. Mi no ta traha mas, simplemente mi ta duna les. Anto mi ta hasi videonan di crypto, anto mi ta yuda hopi hende. Aki eskemendi, no lubida di suscribi na e kanal aki. Um, um, suscribi bo mes na e kanal aki, anto dale like, anto activa e campanita di notificacion pa cada vez ku nos subi un video bos nan por wak e. Ta pesa nos ta trese pa un mundo di crypto. Camino nos ta yudabo ku bo por adquirir conocimiento, anto bo por head up, bai dilanti con den e tecnologia aki. Tambe mi ke bisa ku si tur hende ku ta presente, tur hende ku ta mirando e video, naturalmente si bo ta interesá den kurso di di kripto pa adkirí mas edukashon, perdon, nos ta hasi koki pa edukashon i entretenimentu, pero si bo ke adkirí mas edukashon, kon bo por buska, kon bo por hasi tur e buska informashon, kon bo mes por hasi bo wallet, etcetera, etcetera. Naturalmente, tin un curso di esaki, bo ta, bo ta manda bisa nos den e email ku ta aki bou, ku ta mundo.di.crypto@gmail.com, anto automáticamente ora nos lo tuma contacto ku bo, di cual nos lo pone bo den e lista, pasobra tin un lista di spera, nos lo pone bo den e lista pa ora e cursonan ta kabando of kuminsando, ya pa bo tambe por, si bo ke, drenta den e kurso. Exactamente. Ke men di un masterclass. Nos ta bai tin un masterclass. No den e masterclass aki bo por bo por siña kon kiko ta crypto, kiko bo por hasi kuné, kon bo por hasi yield farming, kon bo por depositá bo sèn, anto bo bo por hasi compound interest. Compound interest, bo ta haña bo interesnan ku bo sèn ku bo depositá. Anto esaki ta un manera ku bo por libertá bo mes di e, e, e mundo financiero aki ku ta mantené bo manera un esklabo. Exactamente. Como de crypto a bin pa libertá nos. 2008 a wòrdu gemaakt door Satoshi Nakamoto. Anto esaki a wòrdu tumá dor di hopi developer, anto awe nos tin produktonan manera Hex, produktonan manera Ethereum, produktonan manera Binance, produktonan manera Pulsechain ku ta bin trese un financial freedom. Si bo ke financial freedom, simplemente loke bo tin ku hasi komentá den e e comment below, anto laga un komentario, anto inskribí bo mes prontamente pa nos master class. Anyway, hopi bon. Crypto Freda, danki pa bo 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 informacion, danki pa bo bo view eigenlijk uh, con abo ta mira e e mercado aki. Manera nos a cabe repeti semper y nos ta bolbe repeti atrobe, guarda bon, nos no ta un consehero financiero y nos ta desea bo un tremendo dia y manera nos ta bisa semper, un dia bendiciona. Ayo!